Ende si podaun sian si asap, ale de bata, bawasa tung totong hami bolokonanmu, maktibu agi masmu, mida biru-biru akan napi nagmahananmu. Mida biru-biru akan napi nagmahanmu. Sa ingot mahuriami, nati nobusmu, nahinan, napi naduam kayu magapak cabakanmu, dodok sionon nani ingananmu, saya pasitak mah akka lakam, manobot akka pasirangoran, saliling-liling na, tung luhut na do disiapun musui di bagasan habadiaun. Maksud do akka alum di bagasan udung-udung pagluhutanmu, akka di pajongjong do tadda sida bain pagtinadaan. Songo na mangal bakot takke ditobak longo-longo do pangalaho na idaun. Jala ia nuai di tahot be do takke do baliung tu uhir-uhir nai. Disebut nasida do bagas habadiaunmu, diramu ni do gabe tano inganan ni goarmu. Akanina do di bagasan rohana sida be, tasiapon mana sida sude. Gor masude bagas pagluhutan ni debata di luati di baina sida, dang huida hai be aka paktinadaan mi. Dangadong be panurirang, cara dangadong be siak kami naruboto manang sadia lelengon alede bata, dadatan ni musui mangelesi, tu isahani musui lama kuwang musa leleng-leleng na, buasa tung taitum tangamis do siang uni. Enet masian bagasat apuanmu lau maniapun. Jala gajaku hian de batas sian narobi, ibana do patuparon akka pangurupion di pasitongaan ni tano. Hodo ubola laut mahite-hite gogom, di lobok kodo ulu niaka naga di labung aik. Hodo mangaropuhi akka ulu ni buaya, di leor hodo ibana panganon ni bangso, pangisi ni halongonan. Hodo manuhak mual dohot bodar, hodo mangaksi aka batang aik na marlanang-lanang. Gok di hodo arian, gok di hodo bongin, hodo paujakon hati rondot mata ni ari. Hodo mamago sude talutuk ni tano ono ari logo do ari rodo hodo juma di hotsa sai paingot-ingot nani isahan ni musui adonai jala nani elesan ni bangso na otoi goarmi sai unang lehot hosan ya durmi tu binatang sai unang totong halupakot ngolu ni akan nanangolmi sai tata mapak padanoni ai gopat do buan do akas solot-solot ni tanon sai unang mulak tar urak na ginosa gosai sai dipuji na dangol jalan apogos i magoarmu hehe mahoale de bata badahon mapak badaan mi sai ingot mahaurahon mi binai ni naoto sifat-sifat ni ari sai unang halupahot pari yoho ni aka musum hagu turun ni aka alam na toktong martiburak.